arkadaşlar. Benim adım Tayyip Bayram Özalcı. Ben Eczacı Payan, Cumhuriyet İlkokulu 2A sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle matematik dersinden bölme işlemini anlatacağım. Dersimize başlayalım. 42 2'ye böleceğiz. 4 tane çizelim. 1, 2, 3, 4. İkişer gruplayalım. 1, 2. 2 grup oluştu. 2 kere 2, 4. 4'ten 4 çıktı. 0 kaldı. 2 aşağı indi. 2 tane çıktı. 1, 2. İkişer gruplayalım. Bir grup oluştu. 1 kere 2, 2. 2'den 2 çıktı. 0 aşağı indi. Cevap 25. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.